Zaj video no ces kuv yuav qhia peb los siv lub flash, lub flash li no na. Thaum tias koj thaij duab hais tias hauv tsev los yog thaij thaum tsaus ntuj ces koj yuav tsum tau siv lub teeb no coj los thaij ces nws thiaj pom kev ces daim duab nws tawm thiaj zoo na. Piv txwv no dhos lub teeb no ces yooj yim li no xwb. Ces koj muab dhos kiag ntawm no li no tas ces koj muab nias kiag ntswj kiag no. Ok, ces kuv yuav los qhia peb siv lub teeb thaij duab no na. Ces yuav qhib lub teeb no ces nias kiag no tso saud. Ok, qhib lub teeb ces kuv thaij li no. Thaij kiag ces nws cig kiag li no. Ces nws pom li no, yog tias kuv tua lub teeb na, kuv tua lub teeb kuv thaij, ces nws zoo li no. Nej saib na, ces no yog tsis muaj lub teeb os, ho ntawm no nws muaj lub teeb nws pom kev dua. Ces lub teeb ces yooj yim li no xwb. Kuv yuav qhia peb siv lub teeb na. Yog tias koj xav kom pom kev no ces koj nias qhov no na, qhov tus nab npawb na, yog tias koj muab txauv tus nab npawb no qis qis, koj muab txauv tus nab npawb no qis qis no ces nws pom kev heev os. Li no, yog tias koj muab tus nab npawb no, koj nias lub sab laug tom no na, tas ces koj mam nias hauv no, ces koj muab tso tus nab npawb siab siab li no no ces nws pom me me xwb na. Hais txog qhov nws pom deb thiab pom ze, ntawm no ces tab tom tso 70 mm na, ces kuv yuav coj los tso 200. Thaum twg tias koj thaij ib yam dab tsi deb deb no ces koj xav kom pom deb deb no ces koj muab tso txog 200 mm na, ho yog koj thaij ze ze xwb ces koj muab txauv los 50 txog 70 xwb. Kuv xij thaij ces tso 70 nkaus xwb. Yog koj ntsib teeb meem nyob rau ntawm thaij duab thiab thaij video, ces comment los rau hauv qab no na, los yog hais tias sau ntawv thiab hu xov tooj ncaj qha tuaj rau kuv na, ces kuv txaus siab pab koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug.